pa jordo nang litum herangke abitung nang litum porga cepi pendak cetong long pot nang litum ang no hangsi cepat sini po nilimen babuteron lapen nidirong lake hamre namat soceng konsensi lapen nilike EPHLC klangkle ko bensin niliga cepi du namang pulo nilimen babuteron lo lapen ke apang sinilitum Six Schedule Implementation Committee podo halaso committee ben sinilitum ke EPHLC lo kami ni diklan dan memulo bons kami itu mang no rat aking no na pacini kila itu hello 2021 aningkan ini pan Vice President arpu LA Vice President arpu ini pan meeting nang kapipin pen kapen ke ini meeting si tong dunong lebin pen upi ke cok si pen apalon ini pan arpu pen suntuk Roithat langso LAC Vice President ake hai babu terona hinpen pherangkia mai ke phapon alang lipen pherangkia mai ke phapon nang koke alang liphan roithat langso LAC Vice President ar pupen jai kathar pasundut ajok alang lining duk chepakla alang liphan jong si Vice President ar pupen pasun pulote ake hai Bikram Hanse aphanta ar pupen pasunangji pusi alang li pherangkia thengno ningjepon Athe surihini ra inkoirahini aningkan Bikram Hanse ake hai bitung ring thama constituency pen tiket long et aphita sojeng constituency alongta alangli nomination nang file dun thudet lasi lason pulotangte alangli phanta ar pupen pasunangji pusi babu teron a hinpen lamthe chipaklang pon tangte nonalangli babu teron pen alam thele ar jupon sina Dongkam kampen nili tuma pherangke rangsina kathar nang kelo bierta public TV Karbiangla pa jordo nang litum herangke abitung nang litum porga cepi pendak cetong long pot nang litum ang no apangsi cepat sini po nilimen babuteron lapen nidirong lake hamre namat soceng konsensi lapen nilike EPHLC klangkle ko bensin niliga cepi du namang pulo nilimen babuteron lo lapen ke apang sinilitum Six Schedule Implementation Committee podo halaso committee ben sinilitum ke EPHLC lo kami ni diklan dan memulo bons kami nang litum ang no rat ating no nang kapacini kila pu hello 2021 aningkan nilipan Vice President arpu LA Vice President arpu pen nilipan meeting nang papipin pen lapen ke nili meeting si tong dunong lepin pen kopi ke chok chi pen apolone nili phan arpu pen abisuntuk hala so pen arni pen ni nan pu arni tame nili EPHLC parti ni ndo os tame ake jahatum phan latum a protocol ame thang mate ke claim kidam latum ot kachi ne son si nili thekdam long ta sinili non ke pudam ji la po hello EPHLC is not for only Jai Kathar or EPHLC is not for only Angtong. It is all about all people hills leader conference EPHLC ke lake all people lada ke kumane ake theko bana doji kumane ake tek bana doji lasi rada kame klem lom podang te bong ke joywe muri ke joywe lasi nale tum tame paje takha la EPHLC lake inglong aso party lasi la EPHLC jasemet non pangtangji pulang te ini tum abang putin tame cerak cicini ni muni cicini ni kumane bang ke cepidu ko bani bang do kumane bang ke nonoson Bikram Hanse ke 2019 aning 2020 aning kan sialang ke nili tu masuson ke EPHLC nang klang kle ko pelo mon tame nili tu masuson ke EPHLC long ke claim dunia acan sawe ason pena asinon ke EPHLC ke kado we phanta invite lo kado we party phanta me invite lo EPHLC bangon ladake Six Schedule mate aron barim mate hakupen constitution Six Schedule kapang tanga party lah hello lasinili than pe klarji pini bangke lason le nili phan arpuna pisun pula dangte Bikram Hanse phanta arpu pesoni kopi perlo pula dangte 2022 ni kan MDC election uhud soceng konsensi pen alang presiden arpu dok lor si alang
bitung konsensi pen atikat alang long ta angku alang soceng konsensi long alang nang thudun puldang tela ke kopia rono lagente alang bitung long ta konsensi long thadak ta MDC atikat long elo tapi na aputak ta alang soceng konsensi long alang angku nomination nga file dun labul ta alang phanta arpu pisunang kokpo la silang ret ang aya wedan nang ji la sinili nang litumang no pini lam thena pe klara pohlo nili phan arpu nang pisunang pot nili ninduk pik ya semet sarja aya phan sin nili putam ji alang li thek o re u pusi kar biang longa arat tame puhur lo bon tame alang li ke thek kere ke la puson heluma la sinili no anta chok tuar chalang bom lang la bang so puthak insai permission te chok ji athima e pechal si ke a ho akam si claim ing thirjir sa akam claim pula dang ke kek kangkang akam bang ke mi par pederji pusi nili nang litumang no pachin lo pardon ini question nili ke also party no sedabo mo se membership living membership hoisi la pu du ko chalo tame activities ya ta wedalo nali fan arpu kan than pet kan pinya istame thangalam thang berta thang berta velo nili pan thang berta ta velo la ke nasu butharang li berta long ma kalau supu thalo mane nali fan arpu kan than aponali berta lo ma nali ciberta lo alang litum nili jaga thar man pachini lo osar nili fan arpu nam pe suntuk kopia por loma iphlc lap ana party ke me lap we are talking about constitution kosona ro convention te kopia constitution men sin nili fan vice president arpu nam pe sunlo punili pulo bon tame alang anu cewarwe pini doma tang non jong si PSLC most welcome nilagi la khe pramanga je song nili a phrang pen matalo nili 2017 ning kan pen tamen nili MDC independent thudun lo hala sut ke PSLC avela sino anta nili ka ke to welcome